Күндү ааҕааччылар, мин эһиэхэ кэпсиэхпин баҕарабын Тимофей Егорович Сметанин суруйбут сэһэнин Егор Чээрин туһунан. Кинилэр Чээрин Чээринниин Гурьяновтыын снайпердар этэ. Кинилэр саамай үчүгэй снайпердар этэ. Сорох снайпердар олох хапсыбаттар этэ. Кинилэргэ ыарахан задание үөрэппиттэрэ. Биир, биир өстөөх снайперы, снайперы булун диэн. Ону хас да ыйы быһа көрдьө-таабыттара да булбатахтара. Ону туора кыракый ойуурга киирбиттэр. Ону биир чаарын биир ньиэмэһи өлөрбүт фашистскай матайкаланан иһэр ньиэмэһи. Онно Гурьяновтан түһэрбит уонна ол биир ньиэмэстэн лаппыкаан булбуттар. Уонна Гурьянов маннык диэбит: «Мэ чаарын ыл, быйахан аллаах буолуоҕа» Уонна иннин диэки өстөөҕү кодьуора барбыттар. Уонна чаарын туорааппыкына үктээбит уонна хаспыта арай ол бээлэрин дьонноро эбит. Онно снайпер саа баарда уонна толору патроннаах, сиэбигэр өссө патрон баарда. Уонна чаарын маннык диэбит: «Ойууртан тахсар сатаммат, Киири дэриэбинэлэргэ киирэр эмиэ сатаммат диэбит уонна ойуур диэки дьыбыттар. Уонна ол кэнниттэн ол снайпер тахсан кэлбит уонна ол бириэмэҕэ уже Гурьян чаарын ытан түһэрбит. Күндү ааҕааччылар, мин эһиэхэ этиэхпин баҕарабын, бу кинигэни библиотеката оҥостон ааҕын, олох кэпсэниэххит суоҕа.